Okay, so va Callum agus Ian ounce and Taigh. Va Ian ounce and Taigh. I guess va Ian Agiari va Ian Agiari va Ian Agiari downsa. Yeah. Ooh, ha mi Agiari downsa. Show Ian. Ha mi Agiari downsa. Mi Agiari downsa. Ha Ian Sona. Yeah, downsa. Woo. Okay. Ha mi Agiari downsa. Húirt. Make this a bit clearer for you here. Húirt. Húirt Ian. Ha mi Agiari downsa. Ha mi Agiari downsa. Agus. Mar sin. Háisich. Háisich. Downsa. Háisich. Ian downsa. So show Ian, I guess, yeah, I guess show na, yeah, Háisich Ian downsa. Woo! I guess va Ian Sona. Va Ian Oidhche. Leva. I guess va downsa còmhla ríis. Na duine. The people that were in the house, right? Yeah. Show na duine. Háisich Ian downsa còmhla ríis na duine. Gleva. Okay. I guess Callum. Charó. Charó. Callum. Agiari. Downsa. Charó. Callum Agiari. Downsa. Na bigorach. Na bigorach. Downsa? Na bigorach. I guess, well, maybe we don't need that divider. Well, let's see how it goes. Can always add it in later. So show Callum. He looks quite. Show Callum. Show Callum. I guess Charó
Charo Calam Agiari Dannsadh còmhla na duine. Na bí górach. Smúnich calam duine an Taigh Oidhche Shamhna. Okay. Sin iarraidh. Had na duine iarraidh. Duine a dannsadh agus a shine party an Taigh. Iarraidh. Smúnich calam ha na duine iarraidh agus sé na duine sí. Na duine sí. Na duine sí. Let's see if we can make this a bit clearer. Na duine sí. Sin fairy folk. Na duine sí. Na duine sí. Right? Duine, people, folk. Fairy people. Na duine sí. Nature spirits. Not like Tinkerbell and Friends. No, nothing like that. No. Na duine sí. Smúnich calam. Ooh. Sin na duine sí. Chaneal sin ma. Chaneal. Sé na duine sí a haunta. They are. Sé na duine sí a haunta. Agus. Ha na duine sí cunnartach. Ha na duine sí cunnartach. Yeah. Ha na duine sí cunnartach. Ha iarraidh cunnartach. Cunnartach. Same word. Yeah. Ha na duine sí cunnartach. Agus ha ian a dannsadh còmhla na duine sí. Agus ha na duine sí cunnartach. Ó bhóv. Ó bhóv. Ha ian a dannsadh còmhla na duine sí. Ha iarraidh cunnartach. Agus. Chuair ian snat. Doris. Chuair
Chur. Callum. Snat. Snat. A needle. Snat. Chur e snat. Chur e snat. Ounce and doris. Ounce and doris. Snat. Ounce and doris. Ah, well. Burin gaibh fàgail. Burin gaibh fàgail. Le snat ounce and doris. Snat, no, piece metalch. Piece metalch, piece of metal. Burin gaibh fàgail. Le piece metalch ounce and doris. Quick time out. Just to make sure this is 100% clear, this is important to the story and important to your personal safety too. One way to protect yourself against the fairies is to have metal. And if you go into a fairy dwelling, you put the metal into the door so it can't close behind you and lock you in. That's why he's doing this. So it's their escape hatch to get out. Okay? Glefa. Yeah. Smúnich Callum. Ov. Ha na duine sí cunnartach. Agus chur e snat ounce and doris. Punk. Ah. Mar sin. Burin gaibh fàgail. Ha na duine sí cunnartach. Yeah. Agus. Chai Callum gu Ian. So show Ian. Show Callum. Callum. Ian. Show chai e gu. To gu Ian. Chai Callum gu Ian. Agus Oidhche. Callum. Ha mi iarraidh fàgail. Ha mi iarraidh fàgail. Fàgail. Leave, right? I want to leave. Ha mi iarraidh fàgail. Ian, ha mi iarraidh fàgail. You know, na duine sí. Ha na duine sí ounce and Taigh. You know, ha mi iarraidh fàgail. Mi iarraidh fàgail. Ha mi iarraidh fàgail. Well, Oidhche, Ian, na bí górach. Na bí górach a Callum. Ha mi a dannsadh. Yeah. Channeal e cunnartach. Na bí górach. Agus, well, Oidhche, Callum.
Fàgamich. Fàgamich. Let's leave. Let's go. Yeah, Ian, fàgamich. Fàgamich. Come on, let's get out of here. Ian, fàgamich. Ha mia gieri akal. Ha na dunya shi. Cunnartach. Fàgamich. Fàgamich. Fàgamich, Ian. Well, va Ian a gieri dannsadh. Yeah. Va Ian a gieri dannsadh. Còmhla na dunya shi. Va Ian sona. Va Taigh. Agus. Oidhche Ian. Oidhche Ian. Fàg maha. Fàg maha. Fàg maha. Like, go ahead then. Be my guest. Make my day. Yeah. Fàg maha. Ha mia gieri dannsadh. Ha mi Taigh. Ha mi sona. Yeah. Ha mia dannsadh. Còmhla na dunya. Ovo. I guess. Well. Charo Ian a gieri fàgail. Charo. Mar sin. Gach Callum. Joe and Taigh, I guess. Gach Callum. I guess va Ian ounce and Taigh. Yeah. Va Ian còmhla na dunya shi. Sin cunnartach. Sin cunnartach. Yeah. Ovov. Ha Ian còmhla na dunya shi. Ovov. To find out what happens next, you'll have to watch the next video. I'll see you there.